ngay tampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mangtadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tiin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Pimusay ka numit gaya man ni Vera. Na aksidentita ka naw. Isumot tinanggag ko tatang. Kahit anyat plano. Plano? Planom ano mapan ka itayanda. Ay na, awan planok tatang. Apay kumaamapana ki jay. Kat kagurgura dak lang arudon ti pamilyana. Basol mo mutlaing Ta inabando na mo't ngamin ti aginam. Sapay adain nyawid mo a babae dito'y balay. Nakirelasyon ak iti sa bale. Tamok asaanan ama urnos ti parikot iti nagbaitan mi ginivera tatang. Saan mo siguro adakis no? Ay, jak amukin ka. Tila ang bukod mo pagragsakan ti pang pangrunam. Ay kat siyempre mo't atatang. Alangan mo ngayon una ti sa bale ataaw. Di kagbalin ang managing bubukaw. Panunutim ka di mat ni masakbayan dagiti anak yu kin Vera. Dua alawas ang tinapalabas, sipod na itabon ni Manang Vera. Kasano tayo pa itan ngay, Nanang? Ituloy tayo latta tibiyag tayo. Anya ngay, kat saan tayo matatanggal tibiyag ni Manang Mau? Saan pa yan nagpakpakita day J. Arwel? Jak amo iti asawa ni Manang Mau. Awan mo bibiyang na iti pamilya na. Pudno lakit di tinadamag ko, nga da sa bali a babae akadenden na Nanang. Agpaiso ka naw. Ada sa baling asawa na ita. Manu atawanan tinapalabas sipud pinanawan na ti agiina. Ngamay na, nasakit lata tinakam ko kang kwana. No saan lang ang nagabrod ni Manang Vera ide? Awan kaasay dagiti anak da ita. Naimbag ko nam tauray kas jay kat ingkarkarigatan ti kapsat mo tinang ipatakder iti balay para kadagiti anak na. Wan nga rod, iso abilibak mat ken kwana Nanang. Uray siyak mit Day jay laang amangan mat no tagikwaan ni Ruel ti balay kan lugan day di Manang. Iti anya aga po kuma, kat adapay dagiti anak da. Napuskul ki di ati pa nagrup-rupa na, numakibingay pay. Kaawan mo pulos na itulong na iti kabsat mau. Kinasarita da kayo kadini kasinsin Renato, Nanang? Saan mat yun na anak kaw, apay kanaw? Salsaludsudan na, numabalin nga iso ti mangibiyahe iti jeep day di Manang Vera. Ayun mabalin latamay. Bisi mo ngaminan ni Uncle Yuton yaw. Di na mo laang masango day ti agpasada. Kat, ibagak nga rod ken kwa na? Sige lang anak ko. Tisigod apakipaspasadaan na ngay. Nagikat ija, tadakkel unay ti singsingiran da boundary ken kwa na, Nanang. Ay, day tala nga agpaisaw. Ibagam tao may dito'y balay, tapno makapagsarita kami adwa. Sige. Isupay mo laang ti maurnaw. Isupay agastusin dagiti kaanakam. Wen nga rod, naimbag ko nayo taad da ti jeep. Mangrugi man ti klasen. Kasapulan tayo ti kwarta tapno adagastusan da. Nangato ti arapaap ti kapsat mo para kadagiti anak na. Ay, daksang gasa taim mo namit taon. Kat no awan mo ngamin sir-sirbi ti asawa na. Ni Manang la akanayon ng ti agtrab-trabaho para kadagiti anak da. Isu akanayon ti agsakripisyo. Isukit di ti makagapo ti naka-aksidentyan na. Talaga ka di asaanan ang nagpakpakita ni Ruel kada kayaw, Mari Lilia. Saan na pulos, Maray? Idipin mo sa iti anak kong asawa na. Jak pulos nakita ti aniniwan na. Anyan ti kasta nga asawa. Ada ngaminan sa baling asawa na, Maray. Dagiti anak na ngay, saan na akailew? Sigod pimanaw, saanan ang nagparparik na kada kami, Maray. Ay, talaga nga inabandona na ti pamilya na. Awan nga ron sir-sirbi na nga ama.
Ay, konsumisyon ti ipapaay da di a tao iti anak ko, idi agdendeng nada pa'y maray. Ngam ikan nalata kumamot iti oras dagiti putot na ah. Di na mo nga ron mapanunot maray. Sige maray, agpatuloy akaon, anyat orasan, ang mga numaladawak amang sukon kadagiti apok iti pagadalan. Adamot gayam dakkel abalay day ja Vera. Abay manan ti asawam si Caruel. Ay nawaw, di mo nang nagtimbagak. At dadakkel abalay ken jeep a pinanawan na. Anya kumaita no adda sa Nikwana. Siyempre, legal na ti kasarmi. Anya? At dakarbangak iti sa nikwa ti pimusay nga asawa. Ngamin, syaklat ti legal nga asawa na. Kayat mo asawan, makibingay ka iti sa Nikwaday di Vera. Naalam, Emily. Dakkel ti balay na kahit. Ang kasano nga rod? Mapanak iti balay da. Takasaritak ti pamilya na. Conjugal property da gijay kahit. Kasano nga ino saan da ka nga ibingayan? Ilaban ko ti karbangak. Basta tulungan na ka. Tano adda maalak. Mairanod kamot lang. Naglalaingan dangay. Nubukudan da ti grasya. Sa dino ti papanam. Ijen ti katugangak ide tatang. Nawaw. Apay ijay. Anya ti aramidam iti ayan ti katugangam. Basta da tatang. Anya. Adda na pati kapag nakijay. Dinaglangan ka iti trabaho. Ni tatang nga talaga. Kapilitan ah. Kay bagbagaklaan nga napatag ti pag nakijay. Anya nga min ti gagaram ijaya. At dalagayat ko ang makasarita tatang. Idi tabon ni Vera, saan ka anapan? Itata na itabonan. Kaya't mumutimapan. Apay akasta ka. Ay nawaw, apay nga adda ka ditoy, Ruel. Imayak, tanapatag ti bagak kada kayo, Jonah. Anya ti ibagam aya? Imayak talag ti bingay ko, ibag. Ay nawaw, bingay mo para iti anya? Na, di ka man agin di ammo dita. Ammok nga ammom na anya ti kayat ko asawan. Jack ammo, tadi mo mat ibaga no anya dayta. Tinadamag ko, kat balay ni Vera nga asawak da iti abalay. Jeep na pa'y da ita nakaparada iti paraangan. Kat, anya kumaitaken ka? Anya kumapay. Alaak ti bingay ko ah. Da kami laptamot ti legal nga agasawa. Anya, manu atawan adi ka nang tad iti sustento dagiti putot mo. Sa ita, paginterisam ti sanikwa ti pimusayan akapsat ko. Ay nawaw, nagpuskol at talaga mo't ti rupa man niya. Agsubliak, ilaban ko ti karbangak kadagiti sanik ko ta asawa. Agraraman ka, uray piso, awan amok anay tulong mo kanimanang ko. Sariling sikap na dagiti sanikwa a pinanawan na. Dagita asanikwa ket para kadagiti anak yo. Awan karbangam kadagita. Nawatam! Imay ni Ruel nga ex-manugang yu dito'y balay itay, nanang. Ay nawaw, anya ti inaramid da di arowil dito'y balay. Alaan na kanuti bingay na. Bingay na itay. Bingay na iti sanikwa ni Manang Vera, ta isu kanukat nga rod ti legal nga asawa. No di kat agraraman day ta tao ah. Bingay mo't nga ibagbagana. Apay, adain tulong na kin ni manang mo aya. Uray piso, awan apulos, nanang. Anya kumangay tinaitulong na kanimanang kat konsumisyon lang mati ipapaay na idi si bibiyag pay daytoy. Nagturad nga umay dito'y balay. Day takot nga rod, nanang. Saan man nga agar aramid day ta ataaw. Saan to pa'y ang nagpakita idi pimusay ni manang mau. Di na pa'y maaramid timang kumusta kadagiti putot na. Uray pisaw, awan maalan na kadatayaw. Naglalaingan na ngay. Kumusta ngay? Anya tinagsaritaan niyo? Awan nga rod. Anya timbagadakan ka? Adda maalam mo no? Awan ka no ti maalak kung natikabsat ni Vera. Ay nawaw, apay kanumat. Wana, tawan ka no na itultulong ko kin Vera ide. Ngam iti papel, sikat ti legal nga asawa na. Dahita ti sanda mawatan. Ay, kita alakay. Ang mga nukun ko nadalaang takayat da abukudan ti sanikwa ti pimusayan nga asawam. Dahita ti san ko ngay palubo sa mapasama. Ilaban ko ah. Ayun gayam. Di mong dakdakamatan kintatang ti may papaniti da ito abanag ah. Rumbang lang ah. Ilaban mo ti karbangam.
Apay ko mga agpaabak ka ngay kadakwada. Oh, dagiti ubing gayam. Adda da ijay. Aywan, nalipatak mo din ang sinaludsod dagiti putot ko. Ang mga numausar mo ida, tapno maalam ti bingay mo. Adak manan, Awan dagiti ubing dito'y balay, ada klase da ita. da kayo ti gagarak nanang. Napatiglaon iti bagak kada kayo. Anya ti ibagam aya. Ti may papan iti balay kan lugan ti asawa. Ay nawaw, apay dayjay. Ala, agtibingay ko ah. Naa, awan namnamaam, uray piso iti sanikwa ti anak kaw. Abay ko ma, kat siyak ti legal nga asawa na. Wan, si legal nga asawa na. Ngam tinulungam ka ti anak kaw. Nagbalin ka kadi nga ulidan nga ama ken asawa. Uray pisaw, amok nga awan na itulong mo keng kuana. Ti kayat yu asawan? Bukudan nyo ti sanikwa ni Vera? Panunutom nga ada dagiti anak yaw. Isuda ti agnumar iti sanikwa nagrigatan ti inada. Ken maysa, ada kadendennam ita, saan aya? Awanan bibiyang iyo, numay papan iti day abanag. Uray anya pa'y ti aramidam, awan ti maalam kada kamay. Ang mga nusika pa'y ti maidarumay. Agsubli-subli mo ti ex-manugang mo di tabalayo, maray. Wen ata pagintirisan na ti sanikwa ti anak ko. Ay nawaw, kayat mo asawan, kayat na ti makibingay. Wen maray, iso kanu ngamin ti legal nga asawa. Naa, isungag pa iso ti legal nga asawa. Ngam no siya klamay sa, awan karbengan na kadagita asan ni kwa. Ngamin sariling sikap ni bakit na dagita. Ken para kadagiti ubing dayjay maray. Para kadagiti anak na nga imbati ni Vera. Adda nga rudin sa bali akadendenan. Ada amaray. Adda sa balin akadendenan. Angam nagpuskol pa'y lati rupa na apaginteresan na ti balay kan lugan ni Vera. Ay na, di ka agpaabak maray. Talaga asaan maray. Ilaban ko ah. Jak ipalobos adagiti awanan ba inti agnumar iti nagrigrigatan ti anak kaw idi si bibiyag pa'y daytawi. Naimbaglaangan tanasabat ka, kabsat. Apay ka day kabsat. Amam ter aramiden ni Ruel. Ay nawaw. Apay kabsat. Adda ka di basol ti putot kaw? Adda, kabsat. Kayat na ti makibingay iti sanikwa ti pimusay nga asawa na. Nay, nagpuskol ba ti rupa na makibingay pa'y lang? Agsubli-subli nga rod iti ayanda abalayan mo. No kasta. Dagiti gayam sa nikwa ni bakit na ti makagapaw. No apay amapmapan iti lugar yaw. Wen, kabsat. Saan ngagpampanulot day tataw? Saan amabutang no isuti darumda? Dapat patagkan kwa na ti sanikwa ngam dagiti putot na. Agyaman na kitindanon mo kapsat. Bagbaga aktuman ti anak kaw. Agraraman kamay si Carwell. Ay nawaw, siya, agraramahan ako na yung tatang. Wen mate, Saan na pudno day tatang? awan babain mo mapmapan iti ayan ti katugangam. Ah, Amam nga uray pisaw, awan na itulong mo kin Vera. Awan mo't laang tit-itid mo asustentaw. Anya pa'y laang ti lablaban mo. amuyo ka di ti kunada a conjugal property, tatang? Kita amangan no si kati darumda. Laglagi pa mano atawan adi ka ng ted iti sustento kadag iti putot mo. Ngam awan nangag mo iti pamilya ni Vera. Itatapim mo sa yun daytang pagintirisam tilugan ken balay na. Adda na panunot ko, Ruel. Anya day ta bakit? Anya nga tano alaam-laangan dagiti ubing. Apay ko mga ramidag ti kasta. Tap no matagi kwam ti balay kan lugan ni Vera. Ah, ayunan niya. No saan nga umanugot ti katugangam kan ti ipag mo ang makibingay ka iti sanikwana. Dagiti laangan anak yu ti aramatem. Mayat tinapanunot mo, Emily. Mapanak man ngagpaysok iti ayanda. Ibagak asya akong ti makaammo ka tagiti putot ko. Bareng agbaindamat kan ka. Laimbaglaingan. Tadda na panunot mo awagas, bakit? Sapay lakuma, ta epektibo mo tinda ito'y. Imposible no di da pay laagbain kan ka. Ay nawaw, adda ka manan.
Agsubli-subli kamot dito'y balay. Apay aya. Alag dagiti putot ko. Asino tinangibagaken ka ama balinti kasta akapanunutam? Saludsudem man pa'y tibagim? Nagbalin ka kadi nga ulidan nga ama ken asawa? Awanan ti inada, katsyak ti amada. Adda karbangak kadagiti putot ko. Nupod nung ay patpatag mo dagiti anak mo, idi kumapay nga inpariknam kadakwada asi bibiyag ti amada. Oran niya pa ti bagbagam dita. Syaklat ta ti amada. Urayan niya mater aramidam, saan asumurot dagiti ubingkin ka? Na? Amok ngar aramidam mananday ta, tapno matagikwam ti balay kan lugan. Hustuwak ka day? Basta! Pangasim ha, di mo ibusan ti pasinsyame. Saan ada kami ti dagdagulitam? Tano mauma kami, talaga nga iti police station ti pagsasabatan tayo. Nay, apay an napudot ti ulom, Jonah nakaw. Masurunak iti dayjay Arwel, nana. Apay, anya manen ti inaramid ti ex-bayaw mo aya. Aramidan na ti aming tapno maala na ti balay kan lugan. Ay nawaw, Kaya't napaykit di nga alaan dagiti putot na ah. na mano atawon nga awan sustento nga inted na. Sa ita, kasta ti ibagana. Uwan nga rod ah. Gaputa makitkita na ti balay nga inpatakdar ni Manang Vera. Almanan na matan. Ay naglukon na ya tao. Ipagarup na siguro nga itad mi amin akayat na. Ay di yulatan ni kaskaso nakaw. No idarum na kayo, idarum yumag. Ha, para makita ah. Kasta talaga ti aramidan mi no saan pa'y laang nga agsardeng, nana. Una, tapno agnakem ti awanan bain a tao. Kasano nga roden day tangay? Awanan talagang awan nam na maag ijay. Saan mo nga roden nga ilaban ti karbangam? Maputing akon bakit? Ay nawaw, anya launay ti pagbut ngam, kat naglawag nga damot karbangam iti day di abalay kan lugan. Naturad da rod. No idarum da, sigurado ang maabakak. Diyak kaya ti maibalog. Talaga amaabak kayaw. Tatang, Heh, awan karibingan nyo kadagi jay. Iso pang nga asyo, tagsarding kayo. Nang runakin ka, Ruel. Awan ti mo'y itid mo sustentaw para kadagi ti putot mo. Iso adi kan makinagaw itanyaman anabati ni Vera. Ta para kadagi ti anak yu day jay, sana para kin ka. unang... Nung kayat yu ti agnam ay, aggagit kayo, mate! Mano abulanon ajak nakitkita ni Ruel anapan iti ayan nyo maray. Si Mardeng meten amang dagdagulit kada kamay. Dagiti putot na ngay, dinan samot sarsarungkaran ida. Awan mo nga raw, di na pagan ano dagiti putot na. Ay, talaga atila ang balay kan lugan ti paginteresan da iti kadenden na ita. Ay agpaysaw maray, masurunak nga raw kadagijay. Kayat dati agnumar iti saan damot ang nagrigatan. Ay, talagang adda dagiti tattao akakasta mare. Awan babainda. Kuna nga raw no agsublimanan, ta ipabarangay ko kiday, ngam awam mo nga imay. Pinagsasawan sa mga min ni Jonah idinaudi anapan di tabalayaw. Ay wan, kasta unay mo ti unget na dayjay. Nakita na nga mintirigat ni Manang na, isuan na pudot mo ti dara na iti ex-bayaw na. Ay, uray asinumot amare. Talagang agburek ti dara no kastalaang. Angam tinapatag ita, kat saanon amakiin nagaw. Ay wun amaray, amin asani kwa ni Vera, kat para kadagiti anak na maray. Uray pisaw, awan maala dayjay nga ex-manugang ko. Ay, nawaw! Ti ulidan nga ama kan asawa kat mapangnamnamaan iti tiyempo ti rigat kan namay. Saan ano lang ada pagimbagan wenno sa nikwa amaala na santo agpakita. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.